Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang gadantabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kung Joey Tudukan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay
Sabay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maninba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa Bilog na Pilipinas, 15 minutos po, makaagi ang alas 10 nin pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw, ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay.
Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Triste. Ang lalaking mahilig sa cake. Tony Kiliste sa On the Spot sa Bicol Net TV. Tony Kiliste, kasarap kang Bicolan Worldwide. Hi, Jones Marhaina, good morning! Jones Marhaina, pagkaaga Bicol Lancha. Hoy, anda po kita niya ning Monday. Hoy, Lunes po mga tugang pano ning apod kene. Energy an sa tuya po kaming pagka-Monday ha. Na dapat pag Lunes po mga tugang. Bato kita babla. Kasabi mga tugang kan mga gura. Kapag mo ngayon simalang bubablay ka, matatapos ngayon simalang pabluyan ka. Kaya dapat mga tugang pag Lunes pa lang, mga ligos ng ataw. Kaya apod kini magbangon tulos po mga tugang. Tangani po na matapos ang simana, permi ka po tabi masigla. Permi po tabi magayon ang sa imong aldaw. Bueno mga tugang, aldaw po kita ngunyan ng Monday. Sabi ko na nga ni, Lunes. Ay, may laog po tabi mga tugang. Balik po tabi sa trabaho. At sa tuya po tabing mga kababayan. Pero mga tugang, dyan po sa Banwaan po tabi kang Kamaling. Pinagsuspender po mga tugang ni Mayor Caloy Baldo. And apod kini trabaho po mga tugang in connection po iyan mga tugang adi kapag siniblag po tabi kay kapiestahan ni San Juan Bautista ngunyan po tabi na pagka morning ngunyan po tabi na pagka petsa 24 po kan bulan na Hunyo 2024 ano masagabos po ng mga amigo niya to palan masagabos po niya to ng mga kababayan happy fiesta po ali diyan po sa Banwaan po tabikan Kamaling as well as diyan po sa siyudad po tabikan Tabaco the city of Turulab happy fiesta po tabi sa Indao mga tugang narumduman ko mga tugang kag panahon kapag fiesta po sa Tabaco uy pero ang durugdugan sa tinampo nakikidugdug man kita kay mga tugang di baga saro mga tugang sa tradisyon mga tugang kapag fiesta po ni San Juan Bautista nagdudurugdugan po mga tugang pag mapasiring ka dyan or mapaagi ka dyan mga tugang sa mga panginot na tinampo pasisiring ka na sa siyudad ng Tabaco pinagdudugdog mga tugang bilang tradisyon iyan mga tugang kapag silibrar po tabi pistahan ni San Juan Bautista. At siyempre pagkamalayan tayo mga tugang ang mga manunungod sa bagay na iyan mga tugang so magpadagos po sa tuyang programa ngunyan na pagkaaga. And siyempre, good morning mo po sa tuyang mga parantabay po sa luwas ng nasyon. Hain mo po kamong party kang kinaban ngunyan na pagkadaw. Ano man na oras po tabi nindo ako nahiling. Ano man na oras po tabi nindo ako nakakaiba.
Sugod yaon po kamo sa manahay na kamarugtakan sa mga oras na ini. Oy, siyempre sa pangalan po kan Bicol Net TV. Oy, pasensya na kamo ta ang background tauining saro kong makulit. Fight man ang Budabin, dating sa Saway Camp PA. Fight man ang fight man ang sabay-sabay mga tuga. Siyempre sa pangalan po mga tugang kang bilog na pwersa kang Bicol Net TV ade. Sa panginot po yan kasamuyang station manager Maestro SM Lalatuon. Diyan po tabi sa main studio. Siyempre po digdi mo sa main studio. Kita po pagsasabay-sabay po sundo alas 11 nagpagkaaga ngunyan po tabi na pagka-morning ay mag-restore po lamang kita, magkurumustahan po kita. Ngunyan po tabi na pagkaaldaw, ngunyan po tabi na pagkaaga, digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Mainit po ang sa tuyang panahon. Medyo kasabagong aga talagang maaga mga tugang. Namatita po mga tugang ang pagdagudsos kang uran. Makusugso pag kang uran kasabagong mag-umagahon. Pero ngunyan po tabi na pagkaaga, ganyan marahay ang magiging lagay kang panahon sa mga tugang na nagluwas na po si Haring Araw. Oy, siyempre, good morning man po sa first, second, and third district of Albay. Siring man po sa mga pagtaraid niya itong pagtaraid niya itong mga probinsya. Siring ko kang probinsya kang Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte. Siyempre po sa gabos na inaabot po kasi po yung broadcast ngunyan po tabi na pagka-morning. Oy, siyempre, good morning man po sa ating mga palantabay ng mga FW. Hain man po kami party kan tinaban. Dahil po dabi nindong programang ini sa pagi po kan Bicol Net TV. Natang may gari ko truto niyo. Dahil muna. Ay, siyempre mga tulang, happy birthday mo na sa gabos po na nagsisilibrar kan sinda po tabing mga kumpiyanyo ngunyan na pagkamaling, ngunyan po tabi na pagkaldaw, ngunyan po tabi na ika-24, sa bulan po tabi na Hunyo 2024. Happy birthday po sa gabos na nagsisilibrar kan sinda mga birthday today. Siyempre po, happy fiesta po sa may mga kapiestahan ngunyan na pagkaldaw. And siring man, happy anniversary po sa may mga anibersaryo ngunyan po tabi na pagkaldaw. Ano man po tabi na selebrasyon, ano man po tabi na pinagkasisilibutan nito ngunyan na pagkaldaw, lugod po tabi maging ligtas, sin maging matarayo po, sa indo po tabi mga suro selebrasyon. Siyempre mga tugang naman po sa tuyo mga kababayan, na iba po tabi ng mga kamunduan, iba po tabi ng mga gadan, o siyempre siring kan dati ang programang ini. And ang Bicol Net TV palagos po na nagpapaabot ng kasabuyan, pakikidumamay, pakikisumano po tabi sa indong mga kamunduan. Sabi mga gadan po tabi, condolence. Siring man mga tugang duman po sa ating mga kababayan na yan po sa banig ng kamate. Anya po sa manlayin-lain ng ospital. Oy, magparahay, magpakusog. Bangon. Habitan na natin mga tugang man nakadilipisilan. Man po mga tugang na negatibong nangyayari po dito sa tuyang palibot. Ang gabos na niyan po mga tugang. Igwa po tabi ng katapusan. Igwa po tabi ng hangganan. Kaya permiso na po kita ang fight na. 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989 para po sa sentong mga pagbati sa sumbong at rangay. Paghanga sa Libapa, sa mga gusto po magsamay ng pagtisipa, o mag-upload po tabi sa numero iyan 0963-711-4989 para po sa sentong mga pagbati, mga tugang ulit po tabi na pagka-morning. Hoy, tabi man sa gabos nakantabay man siya ng ngayon, nagasulo si Ilip, makilike, pakishare po kasi ito yung programa. And also, mag-comment and mag-share po tabi, mag-comment and mag-share po tabi kasi ito yung programa. Good morning kay Ma'am Anita Aquino. Nakantabay po muli na pagka-morning. Thank you so much, Ma'am Anita Aquino. Nasa tuyang regular na palantabay po dito sa tuyang programa. Siyempre po sa programa, sa mga programa po kan Bicol Net TV. Mabuhay po tabi kamo, Ma'am Anita Aquino. And po, nagkantabi nagsulo si Erip niyo na pagkaaga. Magano na po, apod kining, mag-comment naman. Tayo, unaman siya na kamo. Libre man siya na iyan. Wala man ki-charge. Libre man siya na po mga tugang iyan. Mag-comment na po tabi niya. Bawa siya ho tayo. O nga ni ma-acknowledge man po tabi ang sentong presensya po tabi. Ngunyan po tabi na pagkamalang. Sige.
alas 10:26 na po ng pagkaaga o makaskaso ng oras. O siyempre ang programang ininahiling man po tabi nindo sa paagi po kan BicolNet TV baka kay page and live man po kita dyan sa On The Spot News TV page. And also, nahiling man po ang programang ini sa Samuya po tabi na YouTube account. Mahiling nindo yan mga tugang. I-search lang po, i-type sa na po tabi and facebook.com that's BicolNet TV. Mag-subscribe po tabi sa channel niyo po mahiling po nindo yan sa paagi po tabi kang YouTube channel kan BicolNet TV. Sige. Sige mga tugang, ano ang darakulang istorya po tabi ngunyan na pagka-morning? Ano po ang darakulang mga istorya? Digdi po sa satuyang kinaba. Duman po mga tugang sa apod kinay sa nagpapadagos po mga tugang na karariboka. Diyan po sa West Philippine Sea. Duman baga mga tugang between the gitgitan mga tugang na nangyayari po between the Philippine Coast Guard and the Chinese Coast Guard. Misunderstanding dahil na po ito mga tugang. Matubulon kita kay ni. Misunderstanding dahil na po mga tugang ang siring na pangyayari na iling muna bagayan. Iyan mga tugang ang pahayag po mga tugang, makalihis po mga tugang o duman po mga tugang sa nangyari pong kararibokan dyan po sa West Philippine Sea. Nailing mo na iyan mga tugang. Misunderstanding dahil na po mga tugang itong pangyayari po dyan. Kung saan po mga tugang sabi tanan, napabalita mga tugang, sigon sa report, igwa po tabi kitang soldados mga tugang na naputulan po ng muro. Dahilan po duman sa sabi ninda po mga tugang misunderstanding sa napo tabi pangyarihan sa kinaban. Araw pa lang kayo ni po mga tugang ang nowadays mga tugang, araw pa lang kayo ni po mga tugang ang definisyon kan misunderstanding. Grabe man magkainyo may nagkakapulo tala ng mga tugang. May mga gumagamit na ng di tanpang may apod kani nagkakaperisikalan na po mga tugang an misunderstanding pala niya. Iyan mga tugang and pero pinagano on the other hand mga tugang tinauan mga tugang ng pagbisto kan presidente po tabi kang nasyon. Ito po tabi na mga soldados mga tugang na nagbantay po duman mga tugang sa Sierra Madre. So napabalita po mga tugang duman na nagdepensa po tabi duman sa nangyari po tabing hidwaan. Pinarangalan po mga tugang kan presidente kang Pilipinas. Ito Lapu-Lapu Award ba ito? Gustong sabihin po mga tugang, pinagtawan pagkilala mga tugang, binigyan pagkilala mga kaibigan, yung ipinakita mga kaibigan na katapangan ng ating mga sundalo. Hanggang doon na lamang bata presidente. Gani baga ang nangyayari mga tugang, pinaglilinga-linga sa na po kita kan Pilipinas kan presidente po tabi kang Pilipinas. Dahil naman po mga tugang pinagsasabi na makipaggera po kita sa bansang China. Aramdaman po baga ako unta po mga tugang sa dae. Ang sa tuya po nasyon mga tugang, kulang na kulang po sa kagamitan. Iyan da po mga tugang ang saro sa mga dahilan kung nata po dahil kita nagpapalag. Dahil po nagpapalag ang nasyon kan Pilipinas, it is because sisay daw na mga administrasyon o sisay daw na mga maabot na mga leader ang makakapag-improbar mga tugang. Kani po tabi na sa tuyang kagamitan pagput po sa pagkikipaglaban. Mas pa ng mga tugang pag naman po kita. Pinagawa sa nag-talk to organization kan at siyempre
dapat po mga pag-uwiran dito ng mga bago po nagtutuloy. Nga po yung mga kailangan daw ang magkusog or ang i-improvean mga para yun napaginit po kami ng mga worship. Hindi mga kagamitan mga tuwi po kaming ano yung paano mga tuba magkapasabang dito po ito pinagsasabi makikita po na mula po sa alanganin po ang sitwasyon hindi po mga kapatid ano damay po kami po pero sabi po mga gumino po mga tugang laka taas na po mga tugang hindi pa po hiling na nang manlang